mula ti maparjulo erok tutuhata sila dilodori da ipason do tiki lima lelaw kapu iko punya laman namin nalamang ulahon at sa batahon sa urmatuan ni damang nawalong yanon ima tutu dia mataraja inata suribara terlumoi madi ula nami siyang gijang sa tuturo nang natua-tua ni uta nami asa tiroy kamu kami amang ulah uta di bagasas tikyon sa sen na mangulay sa ujung na sidobo ti mahami mulai ate amat teraja inatta suripara nalia nalulu songoni nang diraja ni hula-hula nami sanggijang sa tutoro terlububi ma diraja ni dongas sa hutan nami songon tertib at songon jujur ngono di damangon naboy usaha kami di bagasan pertikeno yaupung nami opak mai namarang-marangi yaupung namion namar kuar opu maksa ima opu erni mangalak buru ni razai boru si majuta nagabe tulang ni damangon gabe do maranak merboru upung nami obak may bawa tulubor iya anak siakan namar goar Wilson Situpul mangalak buru ni razai boru pasaribu siang huta tarutung baru sidipuan di bagasa perdalanan ni ngoluna rap dohot inong nami gudang do hamaulon dina mangalului akan narik koti jala mahite kapasu-pasu di raja yang hula-hula nami gabedo damangon maranak marbur tulung may bawa orang may bur jala anak siak kanan ima abad David Situpul mangalak boru ni rajai boru manik siang sirikala alai ima jolo partitian dihami nunga jumulu liap tuhata ima parman nami boru manik jala marpino perdo sada danak bawah jadi marhasohotam mamuse ina konamion ima tu buru ni rajai buru nakbila alai raja nami inang suri pada terlububi ma ni raja ni hula-hula nami tanya kok kamu ma ina konamion asa gabi di anak gabi nang di buru ya anak si nomor 2 mangalak buru ni rajai buru hopik sian huta permonangan gabi do maranak merburu opak may bawa sada may buru ia anak si nomor 3 mangalak buru ni rajai amang si marpuri di basa-basa tuata do 2 danak sada may bawa sada buru alai mazohoroa pertikian dihami dinong bedau-dau inak konamion jisalani imar asohota mamuse mangalak buru ni rajai buru mute di basa-basa tuhat tama sada danak bawa alai raja nami imba zora pertikia dia nak konamion nunga be jumulu di lap tuhata disalani mar asohota mamuse anak namion tu buru ni rajai buru siregar di basa-basa tuhat tama sada danak bawah buru syakangan marhamuliam ma tu anak yang memburu nami
rumah horbo di basa-basa tuat tado dana marana marboru dua mai bawa dua boru ya anak siakangan mengalak boru ni rajai boru manulang di basa-basa tuat tado sada dana bawa ya anak si nomor dua mengalak boru ni rajai boru si terus di basa-basa tuat tado sada dana bawa ya boru siakangan marhamulia tuaran yang boru nami rajai si tohang di basa-basa tuat tado dua bawa sada boru ya boru si nomor dua marhamulia tuaran yang boru nami gultuk di basa-basa tuat tado dua bawa imana gabe nononi damangon ya boru si nomor dua marhamulia tuaran yang boru nami sendiri di basa-basa tuat tado dua bawa sada boru jelalunga marhaso hota imana gabe nono ni damangon ia boru si nomor tolu marhamulia tuana ni amang boru nami buta pea di basa-basa tuhat tado dua bawa sada boru ia boru marhamulia tuana ni amang boru nami tumeak di basa-basa tuhat tado dua dana boru boru si nomor opat marhamulia tuanak ni raja yang boru nami si boru di basa-basa tuhat tado opat boru alai raja nami inang sore pada anggomang boru nami ing nunga jumbolo dialat tuhata boru si nomor 5 marhamulia tuanak ni amang boru nami sinaga di basa-basa tuhat tado dua bawa dua boru sada bawa dua boru ia boru si nomor 6 marhamulia tuanak ni amang boru nami ciregar di basa-basa tuhat tado sada dana boru jadi songonima amang raja inang sori pada marhite jujur ngulu na boy usahakan di baga seperti kianon peparan di damangon pungu masude peparan na anak parumai boru hela pahopu nono pungu masude ono pulusada halak di bagasan muluna amang do tamuina di arena parpudion nungatung marsait-sait bolak-balik do ya kaya kon namion perman namion maupun damangon tu rumah sakit alai ima ora partikia dinamulak ser rumah sakit damangon nari Kamisi di tanggal 24 bulan 7 tahun 2025 marujung ngoluma damangon jam 5 sore jalan marumur madamangon ono plusia tau pitu plusia tau songonima amang raja inang sori pada naboy terpasosor hami songon jujur ngulu ni damangon adik adoh utang piutang ni damangon di tiki nguluna hami siapa parana anak permain boru hela sudah matahe radelo hami macako kamu ditongani bagas nami imana boy terpasa tami di duluan natorok di bagas seperti kiano mau lihat ma horas ma dita salukna sido podi mahami jadi mudah tema ngabe saya dijahar gitu.
nami firma pokki urban pertolongan firma todimuna saluhuna keluarga setupun nu menang akka Emma tutu. dikio tudu maratuko nauli maratuko naringga disiakupna dison arung dulu kami ulos nagajang setor rabu molo longyan naman ang nagudang na ngadus taita isi lang na hamuma na paturehon man ngatuisi hasatan na Gabi ka dito lang gabi. alay amang buru na burju alalaw sami do hula-hula na magtinulo Ano to lang? nangiluhan unang maos hula-hula kinarohak una marpangilod do hami alalaw sami do hula-hula na magtinulo wa mo lola sison kumasa hatami sogon ulos yan na magtinulo Gabi, raja namin gabi. wala to gaboy sayangit ma dari barjat barong lekong dia raja ubanu gijangi disialani tong dodang marnelu jauh mantok ketuamu pinopar ni lekong terlumuhi pinopar ina buruk kunainan asal iya marsada di roa kamu dibudian di lekong dan gejang birohoran nami alaga mula-hula mulai isian permak tinggi lekong mula-hula pehurokon belum tentu di terjalo hamui alai pos dorak napasangap por natorasna ikut doda botan persaulian di bakofrak ni lekong nakining diutiak kana tulang guna do perbuibir Asal tu raja namin. dua firma pokki bahwa patsalongan firma todimuna lumanang akapangamoa Emma tutu. Marak upore huli marak dongan dona ringgan siap kukna ison huwakani kurus nagat setorok rabu asan giat tu gajang na berita horas bigyun nami siap kamu sudi pinopari lekon dung tataruhon tutano para dia na persatok tirani asa dung songon na idok nai sitorok rabu asa dung tutorok nama pinopar diamu maranak marburu kamu tujulannya jo jadi semoni mario itu bukan dari dono pulau saut terusus itu ngabur hak dari suri akka amari hamuna mempersatukan dak suri dohonokku laiku bapak di Sipera di Kalimantan dahulu alai pos rak itu ikut nomor juga kamu itu kurang asa gajang umur muna asa boy di utona kapino permuna poda muna molo marsia juga itu poda itu HP iro ikut nomor juga do mas palanya kok kamu tuh ngau sehat asa boy berludu itu so eso wilala naci dia na orang dia orang mengelujungi kamu kalau di bawahmu bigarida pos dorak itu orang kejang biro orang kuda itu kuda marsada di rohamu di bulan di leko jadi sokoni mah dihamu permusikan Padinami dikio nek pasaton ulos mahan itu yang aku nami baik kamu maju naho partu sih
Jawa di bata di partikiano naning pinasa muna to kami ulos na gajang storo rapu pita nami matong itu budian nyari di si budian nya manami on gajang matong barita gabi gajang manang barita oras nang storo pinoper mami si gajang umusu di peparan ni amanami on asal dong nami ma raja nami soalnya na kedua bakot ben nama halton nya gatan mai di robiang oras mahami nama jalo ulas na pidato bamuna to hatta ma namang goki paso pasuna betul raja nami hatta dina tua-tua nama dok ya dan sudah inna burung dan sudah jadi badia dan sudah inna hami pergeleng muna masoba tu jolomuna natape nasibahenon nasusadia molo tung holantang masoba hami dina pasahat soba ni soba ni nami dipartikian okta raja nami lasma rohamuna raja nami Gabi amang boro. Las rohanami marbuah tangan nami laus kita tamu mau kini songoni jut nama saudara asal rohanan mas saudara cuma jatuh asal baru gotong nama roh alto belum naik do anggo nama roh lihat boras kali nama jalo dan berlipat dan teman diamu anggo nami nama ya
tung nagabi otu susadia bena upasahta nakki ima ka huti ni nakta nang pinasamu na tunasida na pinasana itu hamuna arang dohatan ya tu naman do godang dak pola si pudio oti dak pola si hata jadi tung dohono ma tu songoni peraja ni amang baru na bo nang pinasanya kay nakta nakki asa dohono ma songon hata ni situ tua asa pirma poki bahul pasamota pirma to di luju manang akka pangomo Emma tutur raja jadi majalah horas ditabai panguruna pasari itu mak Horas hamu raja ni emang boru nami. oras ma tutur raja nami Mau lihat ma ita sabahor hata hutu hapar perdikan basai. Ala dileo do dihita hai pason. Jalahi pasdo hamu diberi kami sesude. Raja ni emang boru nami so dia kabinet penoparna. Di tonga-tonga ni alam amunon. Di parmiaman ni anak pangebasan ni guru. Alin dia matutu raja ni yang boru nami. Marhite di pasar ni sarma tuan emang baru namion. Saya sudah hamu akapin oparna. Saya di baso-baso Tuhan mahamu tu joluan nyarion. Jadi songon ido emang baru songon hatani boras bir si pasahaton nami. Songon adakon ni akan nama tua. Firma inna boki bahul-bahul parsama. Saya firma tutu terdimu luju-luju ma nang aka pengomuan. Emma Songon tutur ima songon hata siap kami. Mau lihat ma. Mau lihat ma di tuhata parhorason ma nang dihita saluhu dihamu raja niamang guru nami raja situpul dison nungaso roh hami ditumu-tumu hamu hami hula-hula muna raja pasari las rohanami amang guru jel hami petok tong di bagasan las ni roha roh mando potok kamu tupogo ni alaman ni sebagai diktua muna namarapang namarjualo jala duduk ni silas ni rohanami dihutin at tulang muna do ima boraspir sikka ni emay namar ludu asa perhitian itang yang nami may ito amat na namar tua di batang asa ludu ma dihamu tujuluan nyarion akka hahi pasor dohok nang gajam ni umur ludu nang barita gabi ludu nang barita horas bigyon nami hula-hula muna siap kamu saluhut na raja ni amang buru nami lumobi mari siap kumparan ni amang buru nami naung saruma tuam dohonon nami matong songon nidok ni nama tua asa mardak kama baringin marulak majawi-jawi pirma to di muna madingin tupahan ni oputa mula jadi Emma tutur asa firma boki bahul-bahul mapasalongan firma to di muna saluhu paparan ni amang buru nami luju-luju ma nangaka pasamota Emma tutur raja nami songoni ma hatani boraspir gatini namar ludu na bahasa kami tu hamu raja namang buru nami mau lutuk katabana nalaw si bahasa hatan nami jolo mardos itahi majo kami amang buru gabe raja jadi songoni matutu nakinon di hamuna tulang nami rajai siregar hamu denak yang memang hubasang apami parjolo pahasahaton ima na dihutin na tulang nami alai do sorohat tulang dia kaholong tu raja ni pamurwata molulu sorohat siya kami manya parjolo tulang biar parsuara ma tulangi kami majalah horas songoni ma bapa ala pasahaton dia katamiang nama hita tuak kabereta pahuputa uluhon damang ma Mau lihat ma di dongat tubuhku di dalam orang lagi sadari do tutu sumon naik marlasnya roh hamad dapat raja pemurota margati suluk kita na mangulau-ulau ni boha amang boru udutan nami ma gawe itu lah mau lihat ma di Tuhan ala udutan nami ma duduk takas ni berek kamote kalau ngada tina dua mando korbo di guduk tua tina tua daerah hebat itu rohani hula-hulamu uduk do na panyaran laos ido pato paon nami lapas atur ulus tuamu gawe itu ulus lah nagajang sedorok rabu Kalau- kalau bilangan na nung ngadi rohata kalau itu lah Molohan war pangido namang boru hamu ma namang atur gawe itu lah di hasahatan na. Kumasata yang matu hamu Gabi. pangaturon.
seterin tulang nami. Mau lihat ya pandai nami. Langsung ini mak sahak mati kina upasata mi ulo satu hamuna akaweres sahak mak pasu-pasu di batali hamu. Baik mak amang pandai nami. Unang nilai hamu ulus na nang sipasoto. Olo pun kami yang munay ngalasurahan namin po. Ima dalan nami mangido kami yang tua mata na martua de bata. Asang giat disapot de bata tu hamu akka hasang apo ni do hagadeo ni do akka gajang yung muri. Kanggo diharoro nami ngay songonanok na udari 5 ulus. Jadi songol dia 3 gajang ni. Unang palay ukuri hamu pasus-pasu may iwat tamu na rosya hula-hula muna asang giat boy di jalo hamu man di jakok kamu akka pasu-pasu na pinasahan niya kasaluhut akka hula-hula muna na marodong ero ato hamu jadi songoni panon ulus na butar pasatani kejang manang jepek tuhat taman na pagajak ko nakapasu-pasu tu hamu ate akarajan yang baru. Jadi sonari pe ulus naneng sepasato nami songka tatta na budari 5. Dia hanguma na pahahoni mang netui se hasahatan niya te. Oh, Gawi madal horas. Tole ma. Nah, tujuh lamu sama Erik. Sama Queen. Ini dia bapak si Queen. Ini dia mu pasik.
Gabi itulah. Isoro dohami tutu sama bonan yari muna bergatajung dalau pasahaton songon tamyang nami marhite ulus. Jadi amang baru sonang tahatai song sinabudari haba mga turhon tuisay hasatan na Udang na 5 tetsa. olo Gabi dyan. baru Amarreris. Situpul. Ama Jepanya Huta Barat. Ama Jepanya Huta Barat. Opuraja Rumah Horbo. Mikael Situpul. Derek Sibul. Si Derek baru Sibul. Saya ada 2 tolu, 4, 5. Nggak mengenal di kami itulah. Gabi amang baru jadi pasahat jadi mau lihat mak songon ido tutu rajani yang baru nami rodoh kami tutu song siang bonan yari muna Gabi itulah. nalau pasahat to songon ulus songon tamyang nami marhite udah sol sedita bayi mah dihamu harga bion Iya, mata selas di roh kita bayi gajang di umur lebih gajang sian umurnya emang baru nami Mati itulah. jadi amang baru Gabi kalau itulah. uluson amang baru kalau nulus ni daging mudok Oh, lu tuh. alayan ko namang ulus si hamu sudia kapinoparan yang baru nami on tuha tadi batado amang baru Mati itu. jadi sana Jadi songoni mamang burung Gabi itulah. sian hami bonani hari tajum nabui terpasahat kami tuhamona songon ulus panggabe sikak nintang yang nabi Mati itu. sido bodi mahami amang burung Mau lihat itulah. duti hamu mah Saya Tuan manusia. ale jalohoro hata siang bapatua. Nagkubulo pa sa taon namin na hobart to para daton na ibatak ima di bagasan sa daryon. Di partua ni lain namin ima si matuang duri di parsor matuan na di bagasan tikyo. Dari siya lani di jaloho pangidon ni bapatuay tung masela si tuturuhanan. Alay di bagasan ni toro to hela. Tung nagabisong dia penaruni pasahat to kami ak kabapakmu dok tayo ibotong. Tung las marohan ibadan las rohan ito. Baru unang nilai harga ni ulusis. Ingot masong nauro sinakin. Iko parparhitiye do lau pasahat to nakapasu-pasu tu akayanak ko. Jepos marohan ibotokku do lekku martamiyang maho tu di bata. Asa dabo sa mga nalukong na tuwa-tuwa. Asa bitang narumiris matupong na sumoro. Ana pa niya murunis. Baru piatong torop dongan mumay sa rumatuwa. Kabari na marong. Mati itu. Desong lima dihamu baru kudo hitoku. Muluang gardasar yak kamarsuwa may madunong napot kita dipunguan natin. Oh, lu tuh. Ang gardasar na hopar na kanang tuwasay dipungat ka. Jadi mau lihat may tuwa. Desong lima dihamu raja niya mang buruna. Gabi itulah. Di tarsingo ulo sa nanang si pasaton namin sa kuda-hulo na posok matardok na budari. Oh, Gabi itulah. dihamu ma pator dihoni mang natui sila sa pasaton. Gabi itulah. Gabi. Mau lihat ya.
Siya ka naman punulo solo. Asal kurus ba? Terlebih bandir raja ni hula-hula nami, rajai hula-hula Pasaribu, Tanjung, Siregar, Sormin, Siregar, raja nami Raja Bulu, masai balga situ tu lasti rohanami, dina rohamu, songo pasangan tu poras spiritu hami, asadabok matop songo nama tua, birma poki baul bal pasalongan, birma tor dinami, geleng muna, luju-luju nang akka pangomoan. Terlumobi mah di pasangan tamu Tuhan son urus nagajang sito rabui terlumobi mah tuak kaya koku para mai kusalhuna poparan ni damangon anggia mamarhite tang yang munai raja nami lam tusadana mah dion jak kaya nami si gajang ur sito pinopar marhite aka tang yang munai di purian ni damangon alani mah raja ni hula-hula idok nama tua bagot nama halto dulu nomor robea oras mahami pergelengan mula nama jalo tugadda nama tong dirajai nama alea marhiti oni maraja nami neng ro mahami tua dopan dirajai 10 jari-jari pas 10 si majuzum ro madaputur rajai tu songon dia beraja nami na buai terpasat tami songo sopan nami tu rajai asadabok matong songo nama tuai tak sudah 10 sejari balia tak sudah nak pesibenon nasib sadia asa mangarani ma raja ni hula-hula nami satawi ma raja nami atar dipageser ma asa nak suku anon hamiro lamar sempat rupan
on hatani horas pir berbeda obat kami asapirin mapok kibal persalongan asapirin matod dimu raja yang mengburunani lucu-lucu mah kenang pangomongan Tutu. Tidak meter dengan bro. Sonoman yang raja nami nang akan anak sepasal komuna terbuat di holong muna sekali yang masuk di asas sehari mangulus kami raja nami. Jadi raja yang kamu baru Allah raja nami. soal lulus na ubas na si pasaron nani. Kamu mah nama turun. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari, dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, pujikan namamu. Dengan kata, ku puji dengan tetapi, oh, ku bernyanyi. Haleluya Yesus kekasihku. Dengan kata ku puji dengan tetapi oh ku bernyanyi. Haleluya Yesus kekasihku. Las rohanami dipartikinon rohamu pasahaton akahata paso-paso tuhami. Perjolo may raja nami na minuan muna eme na marludu sikat na boras pir asado nohon na masonay pamina tua pir mapoki baru-baru pacarota pirma atok sude top dinami para muna lucu-lucu manang dohot akapas sabotan naksongoni raja nami tiba sahat hamudo tutu tuhami del pitamuna pasatok pasu-pasu tuhami ulos nagajang ulos daro rabu martinami ngamarbidege mamarto nomor 2 di bata di pasahat may tuhami tupoparan ni damangon asa gajang matutu barita gabi gajang manang barita horas digyo muna di sekudian nyari jadi raja nami di tikyope neng Roma kami masuk batu jolo muna asa mangaradi mahamu raja nami Dari raja yang Hamuna sa luhuk na amang guru nami. Gabi tulang. Ison roro kami tulang rorobo muna dohot hula-hula na marhamaranggi jalan nunga di pasahat akan tulang muna songon
patutuhol las ni rohanami tuhamuna ima parbuetir Patutro. asa firma tutu totimuna tujuluan ni Arion ina tininggalhon ni amang burunami alani dohonon matutu songon hatan ni namatua firma koki bahul-bahul pasalongan firma totimuna saluhut na koparan ni amang burunamion nuju-nuju ma aka pasamotan Patutu. sigok goti mahami amang burun Saling mengalusi mahaman nuraja nami. Kalau tumarong bebereng sepasatu nuraja ya orang nami saling mengalusi mandok kamera nami. Nauli mau lihat ya mamang buru. Jadi ada orang so di pasahat kami ulos si torok rabu. Gawe tu. Perjulo madohonon nami hata nami. Sada pakatayom mahami tulang rorobot dohot hula-hula na maranggi. Gawe tu lah. Mau lihat ya ma dito hatta. Mau lihat ya matututi hita sa luhut na. Di siala asi dohot holong ni rohani Tuhan. Boy hita marhayipason apala ditikyon ima ipartua ni amang buru nami di parsaur maduaon na mau lihat ya mak ilehot Tuhan dok parsaur maduaon ni amang buru namion sayang dia matutu dihamuna sa luhuna poparan ni amang buru namion di paranakon dihamuna sa luhuna anak nabuy pangalapas sangat dohot buru nabuy si huwat tua kanyang nami sa idilehot Tuhan madihamuna sa luhuna poparan ni amang buru namion umur na gadyang jala dos roha muna di aka na mahahamaranggi mariboto. Say dimyahi Tuhan matutuhan muna sa luhuk na poparan ni amang buru namion. Dileho diha muna pasaulian nang aka pasamotan. Matutu. Songo palipulan ni hata nami dohonon na yung matutusongon hata ni namatua. Tir harato pining manis harato tubu. Irma to di muna madingin sa luhuk na poparan ni amang buru namion. Say tuguma todi matugu. Matutu. Pinati hujur dito pinibalian. Manang to dia pihamuna sa luhuk na poparan ni amang buru namion mga laka. Say tusima dapat persaulian. Matutu. Songonima hata na boy terpasat kami tuhamuna sa luhuk na si solhot ni amang buru namion dohot akayanakon na ope pasahoton na yung matutuson nari ulos na gadyang ulos si torok rabu parhitian nami mauto amat na debata asa ang giat tujulon ni Arion gadyang ma barita gabi dihamuna jala torok maakap dinopar dihamuna sa luhuk na pergelengon ni amatta natahaholong iyon. Matutu. Alani didos ni pagkatayota nung adong kesepakatata ulos sa diagodang alani pinasaha matuhamuna po na hasuhutom mga turhon asa berdalam mahami. Gawe tu.